teb teb na es nyob puag pem tag zoov xwb. Txaus ntshai dhau os, lwm thib mas tsis nrog koj tuaj li os. Txaus ntshai tshaj, hav zoov nuj txeeg no mas coj nplaum ntws na. Txaus ntshai. Thaum teb deb no mas. Ua teb no txaus ntshai, teb deb se. Hais mas, kuv ua koj luag tuaj yom. Kuv mam li ua koj luag tuaj tas li. Tsaus ntuj thiab, deb deb ces wb nyob teg ces wb mus tsev yom. Es wb yuav mus de zaub npua thiab, kuv ob yog cov taws puag nrad no na, ces wb mus tsev na. Tab sis zoo nkaus li lub ntuj yuav nag ces pais yom. Pais kwv tsam kwv tsis tau cov taws thiab de tsis zaub npua ces koj niam ces ces.